Pemirsa, angin kencang melanda Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan. Akibatnya sejumlah pohon tumbang dan menimpa beberapa pengendara motor. Dua pengendara motor mengalami patah tulang akibat tertimpa pohon tumbang dan langsung dilarikan ke rumah sakit. Tidak hanya pohon tumbang, angin kencang yang melanda Bulukumba juga mengakibatkan atap rumah berterbangan hingga menimpa mobil yang tengah melaju. Beruntung penumpang dan pengendara mobil selamat meski bagian depan mobil rusak berat. BPBD Bulukumba menyebut puluhan rumah rusak akibat angin kencang dan 15 pohon tumbang menutupi akses jalan. Laporan sementara yang masuk sudah 4 kecamatan, yang sudah 2 yang diakibatkan oleh pohon tumbang. Namun di lain tempat ada beberapa titik rusak karena angin kencang ya. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.